Ini kami minta dengan hormat tetapi dengan sangat kepada Al-Ustadz Al-Mukarram, guru kita, Guru Khairul Azmi yang datang dari Tabukan. Kepada beliau kami persilahkan. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin miftahi babi rahmatillahi adada ma fi ilmillahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man yu'azzim hurumatillahi fahuwa khairul lahu 'inda rabbih. Wa qala aidan وَلَنْ نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. وَقَالَ حَبِيبُنَا مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلَّمَ مَنْ أَحْيَا سُنَّتِي فَقَدْ أَحَبَّنِي وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِي فِي الْجَنَّةِ. وَقَالَ أَيْضًا الْمَرْءُ مَعَ مَنْ أَحَبَّ. وقال أيضا كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله وفي رواية بذكر الله فهو أقطع وفي رواية فهو أبتر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati dan juga kita muliakan para alim, ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, para ustadz, para tuan guru. Bil khusus yang hadir di tengah kita, para tuan-tuan guru kita yang berada di depan, ada guru Muhammad Amin, ada guru Haitami sebagai qori kita tadi, dan juga seluruh panitia penyelenggara peringatan Isra dan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Grup rombongan grup Maulid Al-Habsyi yang dipimpin oleh Guru Amin, yang mudah-mudahan selalu diberikan keistiqomahan dalam melantunkan syair pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur senantiasa marilah kita panjatkan kepada Allah Jalla Jalaluhu yang telah memberikan kepada kita kesempatan pada hari ini untuk berbuat kebaikan-kebaikan. Masih diberikan izin untuk berbuat kebaikan, masih diberikan izin oleh Allah, masih diberikan pertolongan oleh Allah untuk berkumpul, bergembira menyambut daripada bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka perkumpulan seperti ini tidak lain tidaklah bukan, ini termasuk daripada amal jariyah, amal kebajikan kita. Dan ini semua adalah atas pilihan daripada Allah. Idza aradta an ta'rifa qadraka 'indahu fanzur madza yuqimuka fi.
Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala mengatakan, apabila engkau hendak melihat hubungan engkau dengan Allah subhanahu wa ta'ala, maka kata beliau, lihatlah di mana Allah mendudukkan engkau, di mana Allah memposisikan engkau, bersama siapa engkau duduk, di saat apa engkau duduk. Maka di saat di acara yang baik ini menandakan kepada kita bahwa Allah kepada kita sedang baik-baik saja. Berarti kita termasuk orang-orang pilihan yang sudah dipilih oleh Allah untuk berbuat kebaikan. Dan mudahan ini selalu istiqomah. Kita diistiqomahkan dalam kebaikan, istiqomah dalam ketaatan, istiqomah dalam iman Islam sampai kita mati pun kelak, mudahan dalam keadaan beriman dan Islam dan dalam keadaan berbuat taat kepada Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirinul hadirat rahimakumullah, salawat dan juga salam keselamatan, kesejahteraan semoga selalu terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga selalu tercurah kepada seluruh keluarga beliau, zuriat keturunan beliau, kepada para sahabat-sahabat beliau, kepada para tabi'in dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil jaza. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, bulan Rabiul Awal ini bulan kelahiran Rasulullah, bulan hijrahnya Rasulullah, dan diwafatkan pula beliau pada bulan Rabiul Awal. Setiap tahun kita memperingati, bahkan dalam sehari pun bisa beberapa kali. Ulun aja hari ini 2 kali di Mampai, besukan tentang Sungai Lumbah situ, mbah tetang hari kasini 2 kali sudah. Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam sudahnya dah semalam kayak itu juga di Dadahuk Taburong sabarataan masjid dilanggar. Semua orang memperingati yang namanya Maulid. Kada lain kada bukan, ini adalah untuk memperingati kepada kita bahwa bulan Rabiul Awal adalah bulan yang mulia, di mana di bulan ini dikatakan para ulama kita lebih mulia daripada bulan Ramadan. Rabiul Awal lebih mulia daripada Muharram. Rabiul Awal lebih mulia daripada bulan Zulhijjah yang ada di dalamnya hari raya kurban. Kenapa? Karena sejarahnya di bulan Rabiul Awal inilah terlahir orang yang mengenalkan kepada kita yang namanya puasa Ramadan, yang namanya hari raya kurban, yang mengenalkan kepada kita salat, yang meminandukan kepada kita kayak apa caranya membayar zakat, umrah, haji, semuanya berujung kepada Rasulullah. Maka guru kita yang sebenar-benarnya maha guru itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan kita acara yang mungkin bisa dikatakan walau acara tersebut semeriah mungkin, masih belum bisa membalas jasa daripada Rasulullah. Pasti kada kawa membalas kebaikan-kebaikan yang diberikan beliau kepada kita, sampai kita tahu yang namanya sembahyang, sampai tahu kita yang namanya puasa Ramadan. Bahkan babinian yang awalnya tidak ada harganya sama sekali di zaman jahiliyah, babinian dijadikan perjudian, babinian dipertaruhkan, tapi berkat daripada hadirnya Nabi Muhammad, babinian menjadi orang yang mulia. Diajarkan oleh Nabi Muhammad untuk menghormati daripada kaum wanita. Ini berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirinul hadirat rahimakumullah. Namun di samping itu, Nabi kita hanyalah minta untuk apa yang dicontohkan beliau itu kita turuti. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ujar Tuhan, wahai Muhammad, sampaikan kepada umatmu, apabila mereka mencintai aku, ujar Allah,
Mereka sayang denganku, jar Allah, bermakrifat kepadaku, jar Allah. Maka katakan kepada mereka, fattabi'uni, umpati aku, jar Nabi Muhammad. Nah sekarang apa yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad berupa akhlak-akhlak yang baik, adab-adab yang baik, suri tauladan yang baik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri Nabi Muhammad terletak adab, akhlak, suri tauladan ataupun contoh yang baik, yang bisa memberikan keselamatan kepada kita, baik hidup di dunia maupun sampai ke akhirat. Di antaranya hal-hal yang terkecil, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillah fahuwa aqta' wa fi riwayatin fahuwa abtar. Ujar Nabi, setiap perkara yang penting yang tidak dimulai di dalamnya itu dengan bismillah, maka perkara tersebut akan terputus dan tidak ada keberkahannya. Maka Nabi mencontohkan lawan kita, tiap hendak apa-apa tuh nah bismillah, hendak makan bismillah, hendak goreng bismillah, hendak minum bismillah, masang sandal bismillah. Semua aktivitas kita awali dengan bismillah. Bahkan kata Rasulullah, satru baina ayunil jinni wa baina aurati bani adam idza wada'a ahaduhum syaubahu an yaqul bismillah. Ujar Nabi, penghalang antara mata jin dan mata bebuhan syaitan lawan kita nih, nang Bani Adam nih, anak manusia nih. Maka penghalangnya apabila salah seorang di antara daripada mereka, ujar Nabi, melepaskan pakaiannya, maka ketika inya membaca bismillah, maka pada waktu itu iblis, syaitan ataupun jin itu akan terhalang hijabnya, terhalang matanya dari melihat aurat kita. Apa garang efeknya? Nah, di dalam kitab An-Nuzumuz Zahra dikatakan bahwa apabila babinian, ini babinian ada ngarakan binian, babinian mun melepas pakaian pian tu buhan jin tu katuju melihat pian, mahintip pian, nya katuju mahintip melihati. Dan efeknya, dampaknya apa? Amun aurat pian tuh nah biniannya dilihat oleh jin tuh, maka laki pian semakin hari semakin hantak lawan pian. Nah, dengaran tak? Mun mau laki pindah karena tapi beliur lagi, nah ya detok. Katuju dilihati oleh jin. Nah, itu tuh nang akhirnya tuh lelakian tuh melihat bini orang titik liur, lihat bini seorang titik banyu mata, semakin hantak. Jadi mun pian memacul baju, mun di kamar baca bismillah. Dalam riwayat lain disambung dengan bismillahilladzi la ilaha illahu. Mun pian di WC masuk ke dalam jamban dah baluloy, jangan diucap di muntung, di dalam hati bismillahilladzi la ilaha illahu. Di kamar mandi baca dalam hati bismillahilladzi la ilaha illahu. Nyaman jin tuh tak tutup hijabnya, tapi ini mah amalkan nang anu maneh lagi nang sudah Tuhan tak berdahulu sudah ada kawal lagi ditambah kai sudah hantar berdahulu. Ini adab nang diajarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah cerita bahwa dulu dalam kitab An-Nawadir dan ada juga di dalam riwayat lain di dalam kitab Tuhfatul, dalam kitab Tuhfah itu diceritakan bahwa ada seorang wanita nang pengamal dengan ngarannya bismillah. Apa aja bismillah sih den, wah hendak menyayur bismillah, buka kulkas bismillah, hendak guring bismillah, masang sandal bismillah,
Makan bismillah, hendak minum bismillah, segala aktivitas selalu mengucap bismillah. Dan sidin ini beisi laki ini munafik. Lakinya nih Islam, cuman kada ketuju lawan agama Islam. Napa maulu-ulu benar lawan bini ini tadi. Napa garang kamu namanya jar or bismillah, tiap bismillah mau aku mendengar ujar nang laki. Pada suatu hari nang laki ini tadi menguji atau hendak mahulu-hulut lawan nang bini. Dijulunglah oleh nang laki emas. Julung emas lawan nang bini. Umanya simpan emas ini. Mun hilang, pukuli kamu. Ujar nang laki. Kena ada saatnya ku ambil. Ayo aja nang bini, terima nang bini. Bismillah. Oh, bismillah nang bini nih. Anda dalam kamar buka lemari buat dilipatan baju. Bismillah. Jangan bini. Beberapa hari kemudian nang laki ini tadi ngaran hendak membunguli bini. Hendak bola salah. Dicuntannya emas tuh oleh nang laki. Inya nama julung, inya juga nama cuntan. Cuntannya emas tuh buangnya ke laut. Sakira bahwal. Nah, buangnya. Sakalinya napa? Singkat cerita, emas itu tadi disambar oleh iwak. Sambar oleh iwak. Sakalinya iwak tuh pulang, dapat pulang oleh Pak Iwakan. Oleh Pak Iwakan dijual ke pasar. Di pasar nang bini suatu hari itulah ke pasar menukar iwak. Tatu kari iwak nangin tuh bismillah jangan bini nukar ini aja gini iwaknya togono sedikit parutnya sakalinya meuntal emas sampai ke rumah di siang dapat emas nang bini jangan bini ini emas nang asa kayak semalam disimpanilah pulang emas itu bismillah. Suatu hari nang laki sadang sudah saatnya nang laki ini hendak nyupan nang bini. Umanya mana emas semalam? Jangan laki karena ikam sekali ini. Laki bismillah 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 mau benar jangan lagi. Emas semalam mana? Mau sampai ke dada wajar ikam. Ujar nang bini bismillah ini emas nang semalam. Takajut nang laki. Nah, ini berkat daripada bismillah. Di mana dapat? Ujar nang bini ini keberkahan daripada bismillah. Mulai saat itu nang laki langsung insyaf dan meyakini bahwa asma Allah di setiap awal perbuatan itu menimbulkan keberkahan. Maaf benar ulun, maaf ini sedikit vulgar. Pian dua laki bini mun kawa hendak batutoy itu. Bismillah jangan asal tangkup langsung aja bilang kayak kambing ajar behimat langsung. Bismillah juga dahulu supaya berkah. Anak deh apa ada kakaruan jadinya ada berkat lalu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bahkan di dalam kitab Syarah Ratibul Haddad dikatakan bahwa barang siapa nang menulis, nah ini kalau diamalkannya menang sudah tahu alhamdulillah, nang belum tahu kawa disimpan. Siapa orang nang menulis dengan jari manisnya nang kanan, menulis bismillah di dahi jenazah keluarga kah siapa kah kawan kah anak kuitan dan sebagainya, tulis di dahinya tuh bismillah, pakai jari manis jangan usah pakai kapur. Apalagi spidol permanen pulang. Adakah spidol permanen jadi tulis di sini kada usah pakai jari manis nih ya. Ditulis bismillah dan kada usah juga panjang-panjang benar amunnya bismillahirrahmanirrahim berarti halus saja maulah. Ini bola bismillahirrahmanirrahim panjang balikakan pangkapalannya jar sesambungannya kepadet ya sebelah ke sini. Aduh usah di muka sini aja nah di dahinya aja. Mun kada muat bismillahnya aja, mun muat bismillahirrahmanirrahim. Pakai ukiran tangan nah, pakai jari manis nang sebelah kanan. Di dahi lawan di dada dan tulisannya bahasa Arab, jangan Latin. Arab. Nah, maka fadilahnya apa? Orang tersebut diampuni dosanya, dilindungi daripada azab kubur. Dan ini pernah diceritakan di situ juga bahwa ada seseorang yang inya itu beramanah lawan anaknya. Nah,
kenamun abah nakai meninggal dunia, tolong tulisakan bismillah di dahi abah lawan di dada abah. Singkat cerita, meninggal nang kuitan, ingat amanah nang anak, akhirnya nang anak menulisakan bismillah di dahinya, bismillah di dadanya. Kemudian ada seorang ulama yang bermimpi lawan orang tadi. Iya nih ya kah pulan bin pulan nang meninggal suami ya alhamdulillah. Apa kabar pian? Ujar sidin, alhamdulillah Allah mengampuni dosaku. Ketika malaikat hendak mengazabku, ujar sidin, pastinya seketika itu melihat ada asma Allah di dahiku dan di dadaku. Terhenti malaikat itu kada wani. Kenapa? Karena bertulisan asma Allah Tuhan kita nang maha kuasa, ada di dahi, ada di dada, kada jadi. Maka dari itu diampuni dosa-dosaku, ujar sidin. Nah ini berkahnya nih. Kita tulis mun ingat juga bepasan nah lawan pemandian kah tukang kain kah nang tukang kapan nih kah bepasan anu akan tulisakan rajahakan bismillah di dahi lawan di dadanya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian adab-adab yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aduh sah kita berjauh-jauh beganal-ganal nang di rumah gini dahulu, masuk ke rumah ucap salam, lajari anak kita, dan dimulai dari kita nang masuk dulu assalamualaikum, anak kena mau empati. Jangan sampai kena anak gara-gara di rumah kada ada didikan salam, masuk ke rumah orang pun kada tetahu juga, kada tetahu basalam kada. Ini nang suah kejadian toh. Napa lawang kada bakunci, anak kada bisa salam, lawang kamar bebukaan, nakuitan rehat baunggat. Anak masuk, apa bahjanya? Putih burit kuitan kelihatan kasihan. Setahun kan kada hilang supannya. La ilaha illallah. Nih, kenapa nak dia kada pakai salam tadi masuk pian gini kada basalam janya. Lajari kita nang memulai bisa assalamualaikum masuk ke dalam rumah. Ini nang halus-halus saja dahulu. Nak bunyi habar cinta lawan Nabi nih, karena definisi cinta adalah mentaati orang nang dicintainya. Definisi cinta mengikuti orang nang dicintainya. Mau kita cinta lawan Nabi, sering kita mengikut kepada apa yang ditoladankan sidin. Sering kita mengumpati apa yang dicontohkan sidin, baik dari akhlak hati maupun zahir kita. Dan ketika kita cinta kepada hati, kepada Rasulullah, maka sering lidah kita selalu memanggil dan selalu menyebut nama-nama orang yang kita cintai. Pian kakanakan nih, pian hanyarnya kasmaran mimpi gin tegegau ngaran biniannya tuh sempatnya tegegau kita merasa cinta lawan Rasulullah, sering-sering kita menyebut daripada nama beliau. Dan jangan sampai kita melupakan sidin, man nasiya nusiya wa man dzakara dzukira. Siapa nang ketujuh melupakan akan dilupakan, siapa nang ketujuh mengingat pasti akan selalu diingat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalam rumah tangga apa ujar Nabi? Seorang istri, maaf pulun, ini babinian ada berataan alhamdulillah. Babinian ujar Rasulullah nih, menyakawa akhlak nang diajarkan oleh beliau. Mun melihat laki itu nah, baikkah laki itu, kadakah rupa, lamakah, kuruskah, tinggikah, ibolkah, hirangkah, putihkah, bagawikah, kadakah, baduitkah, kadakah laki itu tetap ada merubah kebaktianku lawan inya. Nabi itu bersifat siddiq, saking siddiqnya jaka bahasa kita tuh bujur harus. Kayak apakah orang mana tuh Nabi, kayak apakah orang tuh urusanku lain lagi. Maka pian memandang laki itu nah kayak apakah laki tetap kada merubah kebaktian pian seorang bini lawan laki pian. Ini kada mbah laki baduit oma mulai hambin sampai ke dalam kamar purihing panjang purihing. Mbah laki kada baduit kada begawi, ya Allah merangut mulai hambin sampai ke padu merangut aja. Kopi kada keluar,
nasi kada masak, makan di dadakan hintalonya wara, berubah sudah, jangan. Dan begitu pula sebaliknya, kita lelakian nih pulang nah, melihat bini itu nah, kayak apakah bini, lama kahinya, kurus kahinya, pamamayan kah bini itu, cerewet kah bini itu, ungah kah bini itu, kada merubah kewajiban kita sebagai seorang suami lawan bini, kada berubah kita. Nah kayak apapun bini itu kada berubah kita. Nah ini yang diajarkan Nabi nih, kita nih sama-sama nah kayak itu, laki bini sekiranya apa, kada bahualan. Ini kada mbah bini kada mulahkan kopi, oma ya Allah, hai habis dimamai serumahan. Mbak ulah seorang bujang, waktu bujang mau ulah seorang hajua, apa ngalihnya? Maka ulun suah pian lah. Jadi ceramah babinian seberataan, ulun aja menyorangan lelakian. Jadi ujar ulun, angkat tangannya ibu-ibu, siapa yang setuju lawan ulun? Batatapas lain tugas bini julun, wah setuju berataan, bawa kena ke rumah julun, bawa kena ke rumah anunya nih, kata-katanya nih, mbah tuna pulang maraku anak, basi simpun rumah lain tugas bini, wah setuju berataan, wah julun akur nih, sampaikan ini julun lawan abahnya, bahwa itu bukan tugas pian. Islam nggak pernah mengajarkan bini itu untuk bertetapas baju lagi. Islam nggak pernah mengajarkan bahwa bini itu bawa basuh segala macam. Ada nggak pernah mengajarkan Islam itu. Cuman jerulun bebini itu cuma dua tugasnya dalam rumah tangga. Apa? Melayani laki dan mentaati laki. Jadi jerulun ngaran mentaati, ujar laki bemasak pian. Ada jadi udah dibabulik yang mana kayak itu ujar. Ini bujur jarulun nih. Memang syariat Islam kadang mengajarkan bini itu untuk menapaskan baju kita lagi nih. Kan disuruh. Nah bapak mun inya anak, mun inya hendak tapasakan, mun hendak tuh bersamaan kak bini menapas seorang mendadai. Akuran naik, karena itu bukan tugas inya. Tugas inya hanya melayani kita dengan baik. Sekiranya apa? Mendapatkan pahala-pahala jariyah yang kita kerjakan sehari-hari. Karena pernah didatangi Rasulullah oleh Asma binti Yazid radhiyallahu anha. Ya Rasulullah, lakian kawa sembahyang Jumat, kami kada kawa. Lakian kawa sembahyang jenazah, kami kada kawa. Lakian kawa perang di jalan Allah, kami kada kawa. Lakian kawa 30 hari tanpa perai untuk ibadah, sedangkan kami seminggu kami parai. Culas benar lelakian. Maka ujar Rasulullah, sampaikan wahai Asma kepada seluruh kaum wanita yang sudah bersuami, selama mereka mentaati suaminya, selama mereka menghormati suaminya, selama mereka bebinian melayani suaminya dengan baik, selama mereka menjaga aib kekurangan lakinya, maka selama itu amal ibadah yang dikerjakan oleh lakinya itu mengalir pula kepadanya. Nyamannya pian jadi bebinian lah teh. Pemodal baik aja pian. Ini kada bola status kami ini mana bersesapu ya, mana bertetapas, mana anak, mana rumah, mana diranjang. Kami ini kayak babu hal lagi ya. Siapa nang babu? Kada nang babu. Pian buai melayani suami dengan baik, itu semuanya dibalas oleh Allah, diberi ganjaran pian seberataan. Bahkan apa, satu orang anak nang pian lahirkan daripada anak suami pian tu pahalanya sama seperti pian berjihad di jalan Allah. 2 pian beranak sama 2 kali berjihad. 3 pian beranak sama 3 kali berjihad. 4 pian beranak sama kali kayak 4 kali berjihad. 10 bisi anak sama kayak 10 kali berjihad. Mun pian anak banyak lagi berjihad, banyak pian ba anak, maka pian dapat pahala berjihad di jalan Allah. Makanya mun mati waktu beranak, matinya mati syahid. Kada kegampangan, semuanya kada cuma-cuma di rumah pian. Nyamannya semua dibalas oleh Allah. Allah tuh adil. Tuhan tuh adil. Pian dibalas juga ganjaran pahala. Setiap apapun yang pian kerjakan di rumah pian, semuanya diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini adab-adab yang diajarkan Nabi di dalam rumah tangga kita. Nengin itu barang dahulu.
ada usah kita na jauh-jauh kalau luar tanpa segalanya. Nah imbah ngintu tuntung hanyar kita keluar pulang napa abahnya itu kita besaruan kalau malam ini disaruilah orang tuh tetangga tuh ya mapa menyarui ngintu ya inya gin semalam mbak aruhan kada besaruan lawan kita apa kita menyaruinya. Nah ini Nabi kada melajari nah kayak itu urusan orang jahat lawan kita urusan inya hendak jahat lawan pian inya hendak nyambati pian inya hendak menghibah pian inya hendak memfitnah pian itu urusan inya lain urusan pian tetap pian melaksanakan kewajiban pian sebagai bertetangga lawan inya. Jangan umpatan yang tuturutan urusan inya hendak jahat lawan kita urusan inya. Nabi kada pernah mentauladankan yang kayak itu lawan kita. Rasulullah kayak apapun sikap orang lain itu urusan orang lain, urusan sidin tetap baik. Bahkan Nabi pernah memakani seorang Yahudi na tuha renta sambil muntung nih bamamai aja na menyumpahi nangaran Muhammad disumpahinya na memakani adalah Nabi Muhammad. Tapi Nabi tetap lembut saja memakani. Bahkan ketika meninggalnya Rasulullah, wafatnya Rasulullah diganti oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar mendengar nanti itu Abu Bakar pian menyuapin itu aja lagi bungal benar aja Abu Bakar nanti disumpahin Nabi Muhammad ada gampangan. Lalu bucap Yahudi Tuhan ini pasti lain nang rajin jar lain juga aja Abu Bakar mana nang rajin sudah dijemput oleh Allah. Pian tahulah siapa nang rajin itu siapa itu orang nang pian sumpahi hari-hari itu Yahudi tuha rentak buta kan melihat. Astagfirullah langsung inya apa bertaubat kemudian mengucap 2 kalimat syahadat. Karena apa luluh akhlak Rasulullah nang kada memandang kayak apapun orang sidin tetap berperilaku baik. Makanya dikatakan apa jar Nabi sayangi nang ada di bumi maka nang di langit akan menyayangi kita. Kayak apakah orang hendak jahat kah lawan piat mbah nu babinian nang paanggapan benar lalakian ini santai ya mbah orang kayak itu lalu aja babinian manggapi benar aduh tetapi ditanggapi menyakiti kepala pian menyakiti hati pian maaf karena jaran karena jadi baras jua pian nak bejahatan karena jadi baras kalau bang pian mah bejahatan lalu aja basugih ada masuk-sugih jua. Kenapa umpati Rasulullah gini? Nah, 60 bulan maulid nih. 60 bulan maulid nih. Kita nih habarnya cinta lawan Nabi. Sayang lawan Nabi. Sampai peringatan maulidnya. Maulid ini dikatakan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dan juga Imam Jalaluddin As-Suyuti. Beliau mengatakan apa hukum maulid? Maka disambat sidin apa? Asal hukumnya adalah bid'ah. Namun jarzidin apabila di dalamnya terdapat dampak positif maka menjadi bid'ah yang hasanah. Apabila terdapat dampak yang negatif maka bisa jadi ini nang menyesatkan. Jadi tergantung lawan keadaannya. Pian nukar obat misalnya pian nukar obat batukan lalu datang wadah guramin ada obat mixadin jar guru ada napa gerang hendak apa pian anak baku dibatukan hendak minum dijuali pian minum sebiji ampih batuk alhamdulillah mubah pian minum obat. Tapi ketika pian minum obat lalu takuni guramin jaguramin tahuai kalau pada Tuhan tu nang mampihakan di guramin tahuai bahkan apa pian minum obat dicoba oleh guramin ujar pian ulun ni guruai tahuai Tuhan nang mampihakan tapi jar pian juga bahwa Rasulullah menyuruh kita bawa obat ujar Nabi tiap penyakit Allah turunkan obatnya dan apabila diantara kalian dalam keadaan sakit maka jar Nabi berobatlah bukan karena obat aku hendak ampih tapi karena Allah ampihnya namun aku berobat itu karena aku disuruh oleh Rasulullah maka pian minum obat di waktu itu menjadi hukum sunnah pian minum obat. Tapi mbah pian batuk nukar obat pian tumbuk mixadinnya 2 kapeng pian campuri lawan sprite pian taguk 2 kapengnya 15 menit kemudian ada 7 lagi lawang 10 pelihat lawang nah
Sandal karena tahu sandal nang mana lagi, ruyung rayang pian sasat. Maka pian minum obat di waktu itu berubah hukumnya, nang asal mubah, nang asal bisa sunnah menjadi haram karena sifatnya dampaknya negatif. Kita bemaulitan tapi mun pian karena ada dampak positifnya buai bulik pian tapi yang kakak itu pulang ada bau-bau-ubahnya karena ada dampak positifnya, luput kita jadinya bermaulidan. Kita tiap tahun merayakan maulid ini, sekira ada nang kita petik, kita bawa bulik, kita amalkan, ujar Tuhan nak berapa tahun lagi. Parak sudah lagi lu melihat Muhammad ini pinanya dasar parak benar bang. Parak sudah mentagas tu tada hulu pang pada ulun muta tu hapian tahulah kita maka parak benar sudah kita nih ada berpanjang kada umur kita nih bahandap kita nih bahandap bertahan karena masing-masing kita sudah ada angka kematiannya. Misal pian mati tahun 2027 berarti tinggal berapa tahun lagi? 5, 6, 7, 3 tahun lagi. Nah ini tahun 2024 sasar hari sasar baparak bahandap kok panjang kah? Bahandap mumpian ulang tahun ganti lagunya handap umurnya itu cocoknya karena bahandap apabila lagi sasar tahun, sasar bulan Rabiul Awal mendengar sudah kita kayak apa akhlak Rasulullah, kayak apa adab Rasulullah, tapi kadang kita umpati pian untung benar kita ini sudah kayak apa lagi beisi Nabi disuruh mengumpati Nabi kita manusia. Rasulullah tuh bertubuh kayak kita sama bertubuh kasar, beisi mata, beisi hidung, beisi telinga, kawa berjalan, beisi tangan, kita sama kita dengan Rasulullah, cuman membedakan apa basyarallah kal basyar. Nabi itu memang manusia tapi sidin itu kada kayak manusia biasanya. Kita lahir jalan lubang pengamihan sedangkan Rasulullah di atas dari lubang pengamihan terbuka, lahir Rasulullah tertutup kembali. Sekira kada sama kita nih lubang pengamihan jalan lahir hina kita nih sedangkan Rasulullah mulia. Itu aja pembedanya. Kemudian pembedanya apa? Nabi manusia tapi kada kayak manusia biasanya. Diceritakan oleh Maisarah, pembantu daripada Sayyidah Khadijah ketika mengiringi Rasulullah. Ujar Maisarah, ketika Nabi itu berjalan, aku nih jadi sini tak palicok batis. Kenapa? Melewati batu kerikil yang besar-besar itu, tak palicok batis. Kulihat Nabi Muhammad itu kada tak palicok sidin, rata aja berjalan. Kenapa? Ketika dilihat sekalinya sebelum Nabi itu menginjakkan kaki ke batu, batu itu melebur menjadi debu, sehingga Nabi itu berjalan selalu di dataran yang rata. Pian jakan Nabi itu lalu pian di sini nah. Baik jalan kita terus. Ada selang diperbaiki lagi. Asal sidin jalan lo, pian kada kegampangan berkahnya Nabi Muhammad tuh luar biasa. Kan? Jaka kita tuh lah nih untung kita nih manusia. Nabi kita manusia disuruh menuruti, alhamdulillah. Coba pian jakanya kita nak kayak bebuan sebelah. Napa? Tuan gurunya gini karena boleh berbini. Nang binian ustazahnya karena boleh belaki. Buan sebelah. Kita nih alhamdulillah tuan gurunya boleh berbini. Nang ustazah boleh belaki. Pian jakana kakak itu agama kita nih. Ada hendak jadi tuan guru. Kita guru ya Allah guru minah. Hendak jadi tuan guru pacang babici kepala karena bini. Adanya nyamanan untung kita di Islam nih pian. Boleh berbini. Sekandak memilih. Boleh anak-anak berapa aja bisa anak silahkan. Kan? Satu dah. Yang kedua, untung Nabi kita tuh manusia. Kenapa? Jaka malaikat pian Nabi kita disuruh mau umpati, malaikat kada berbini. Malaikat kada makan, malaikat kada minum, malaikat kada guring, disuruh kita mengumpati, lucut kita. Tapi diciptakanlah Nabi kita menjadi orang yang sama lawan kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Diutus seorang Nabi yang sama golongannya lawan kita, manusia biasa. Tapi tidak seperti manusia biasanya. Nah itu pulang Nabi itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mudahan kita kaum umpati sidin meniru apa yang ditauladankan sidin, akhlak sidin,
dan juga adab-adab mulia yang dicontohkan oleh sidin, baik itu adab guring sidin kayak apa, minum sidin kayak apa, makan sidin kayak apa. Maaf ulun, maaf benar, ini hal kecil juga nih nah, ulun melajari buan santri ulun tuh, ulun takuni kambing jar ulun minum bak berdiri baduduk, berdiri janya, berarti mau minum berdiri kambing, makan jarulun berdiri baduduk kambing toh, berdiri berarti julun mau makan berdiri kambing. Jadi julun mau ada kambing mementol, mementol berdiri baduduk, berdiri ya nah iya toh julun. Berarti julun mau mementol berdiri kambing janya, nah ya simpan julun itu. Kadusa lagi di padahe, artinya ingatakan dengan itu aja, dan itu pun ulun bahari diingatakan guru itu juga. Sampai saat ini ketika anak berdiri kambing duduk ulun. Kenapa? Nabi kita mengajarkan untuk duduk. Ini hal yang terkecil. Bisa jadi itu yang menjadi bukti cinta kita yang kita bawa ke akhirat kaina. Ketika kita ditanya malaikat munkar nakir di alam barzah, dan malaikat waman nabiyuka, siapa nabi kam? Wa Muhammadun nabiyyi, Nabi Muhammad adalah nabiku. Ujar malaikat, apa buktinya? Bukti Nabi Muhammad adalah nabi kami. Mana buktinya? Apa kita jawab? Menyambat-nyambat sidin gada suah, solawat lawan sidin gada suah. Kan disyukur benar pian dingin kampung nih. Ulun melihat guramin rancak tiap malam Selasa ke guru. Malam Selasa maulitan dingin kampung, ada kegampangan. Betulak balanya buan sidin. Nang ditulak balani bilang taliur aja nah. Hahangungoh karena tahu buan sidin makan bakal kancangan tak berubut butuh rakungan. Betulak bala mendinginakan kampung. Ini nang didinginakan ini taliur nonton TV. Gawian. Syukur juga ada di kampung mana kayak itu maulud. Bungal benar aja, halulu terus jar tiap malam jar. Dia mati bang lagi mikir, kira dudinya mau maulitan jar, jangan lagi jar pakai mik keluar aja. Mau kami dengar ini maginya pian itu tuh sedang tuh bungal dipelihara tuh. Ada kegampangan manusia naga kayak itu. Han, mau ulu-ulut ada kegampangan. Pian karamatnya simtud duror dibaca buan sini itu luar biasa. Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi menulisnya tuh kada kegampangan pian bakaramat simtud duror tuh itu nang dibacakan buan sidinan. Burdah sama aja juga itu salawat juga, salawat burdah kah, dibah kah, simtud duror kah, kan berzanji kah, atau azab kah, atau nang tanum pulang Habib Umar Adiyahul Lami kah, semuanya berisikan salawat lawan Nabi dan menceritakan kehidupan Nabi. Mandinginakan kampung, jangan mengesahkan Nabi, mengesahkan walija inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Hanya mengisahkan wali, apalagi buan sidin membaca rawi di dalamnya itu kisah Nabi, makinnya beribu-ribu rahmat. Bahkan beliau diberi gelar dengan Ainur Rahmat, mata daripada rahmat itu adalah Nabi Muhammad. Itu yang dibaca sidin seminggu sekali. Ya Allah ya Rabb, kami itu pianlah ditabukan tuh bahari lagi nang kami dilanggar masih belum di pondok. Wan bahanu tiap malam di pian ada nang menculungi wadai buat ceperan kenal nih itu disuruhi bacakan guru dua haul kena jadi tipuannya. Ano kartas lawan ngaran tajamin banyak kena malam Jumat baburdah ada pulang nama nyurung, ada kegampangan pokoknya malam apa aja asal babunyi jalanggar ada nama nyurung. Mbah Hanu kada begegantian kada barabut sikong nyurung tetumpang aja ada nyurungi sop ada nyurungi soto macam-macam. Napa basukur ada no tulak pian bakurina tulak balakiau sih kada berduit mungkin ada duit yang beristilah biar berduit berapa bari sidin ini nyaman barar ya Allah gratis sidin kada minta bayaran seminggu sekali dan di mana-mana pun ini maksud ulun kada di sini aja di lain pun sama nang bamaulitan kita support kan ini mendinginkan kampung saban minggu menceritakan kisah Nabi Muhammad. Jadi padahal nih secara hakikat buhan pian ini bamulutan tiap minggu sudah. Nang ini nang sakralnya bener nah nang besarnya setahun sekali padahal bebuhan sidin ini tuhuk dah seminggu sekali buhan sidin ini ada acaraan Rabiul Awal jak ibaratakan toh kan kada kegampangan
Ya Allah ya Rabb, mudahan Allah mampuni dosa kesalahan kita, melindungi kita daripada bala, dan mudahan kita dijadikan Allah menjadi orang yang ahli salawat, ahli dalam kebaikan, ahli dalam ilmu, dan mudah-mudahan Allah beri kita keselamatan dunia di alam barzah hingga negeri akhirah, dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam ketaatan, dalam kebaikan. Allah kabulkan hajat kita dunia akhirah, dan mudah-mudahan Allah beri selalu kita rezeki yang berberkah, yang banyak, yang halal, dan mudah didapat, serta untuk agamanya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan barakah kita beracara hari ini, maulid hari ini, dengan berkah Nabi Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala angkat segala penyakit kita. Nang garing mudahan disembuhkan oleh Allah, nang mana rahat sakit mudahan diberikan kenyamanan, yang dalam kesulitan mudahan diberikan kebahagiaan, dan mudah-mudahan kita semuanya selalu dicucuri oleh Allah rahmat, kampung kita diberi rahmat, rumah tangga kita diberi rahmat, anak-anak kita dijadikan anak-anak yang soleh solehah, dan selalu dipenuhi rahmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Kiranya ini yang dapat ulun sampaikan, salah dan khilaf ulun minta ampun, minta halal, minta ridha. Apabila ada baiknya ini semata-mata datangnya daripada Allah, dan apabila ada kekhilafan, kesalahan dalam penyampaian ulun, ada kata-kata ulun yang kurang berkenan di hati pian seberataan, mohon diikhlaskan dan ulun minta ampun, minta maaf, karena itu adalah kekurangan ulun. Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.